Accident pen chepajokji lapen accident aphai pajumji pulote gari kevek hijan nat nat atum kachechini lapen kachepek abang akenangsot. Kali pulotangte accident abang nangdokok titi. Lake kachechini mate understanding do nangji lapen kevek pachat o-edet nangji. Lason thakthaksi understanding kavedet ajok pini anerlo porphai hini ra achitim apor malom Bokajan Police Station angkang NH 39 atovarpi Dilaujan Rongpangbong along car hijan humni kachetong ahir ingtangrak anpinlo. Kachinidun atengke ihum Mon District Nagaland pen Dimapur anatthu kedambom ihum Alto K10 AS 01 DA 3139 lapen Bokajan pen Japralangso anatthu kedambom ihum AS 09 B 4432 tovar achitim amat chepangno kachetong ahir kangtangrak ajok bang truck atum areng ahu solo. Banghini atum ahir ingtangrak anlo pusi birta longdun. Tongsekot pen 108 akerap pen Dimapur keso kachelang ahem along anponlo. Bokajan Police atum adim paledunsi kadokave asai klemponlo. Birta ketok apor ahut anke kithi kejang lapen amen haihui abirta longponpelang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.